Daghan kay lamok chay. Mangulit na ta chay. Daghan kay lamok oy. Gilamok man ko oy. Daghan kay lamok te. Ngulit ta? Tala? Dula lang mo ni Apo sa balay. Ha? You play with Apo at home. Kay oh, daming lamok. My God. Daghan kay lamok. Gimukbang na tas lamok diri nga side. Ngulit ta. Dula mo ni Apo sa balay. Woo! Oh, daghan kay lamok. Tala, let's go. Go back. Side. Let's go. Gola. Side, coba. So, come. Come here. Let's go. Dahan kayong lamok. Good boy. Oy, dili ka muli. Ikaw ra isa. Oy, pagunit po ka sa kuwal guro. Ay, wait. I hold you. Basig manggukod kang tawo. Side, coba. Let's go. Dahan kayong lamok. Oh my God. Gipamaak lamok. Gisudan ko sa lamok. Tala. Let's go. Ang lamok. Pamaakog lamok. Di na madala og sa tawag ani. Oy, anti-mosquito spray. Di naman madala eh. Isog mo kayong lamok. Muinom naman og kuan anti-mosquito spray. Suyopon ra man nilang chemical. Weird. Tay. Go down. Come here. Good boy. Wait a minute. I close the gate first. Okay, let's go. Let's go back home. Kay ang lamok gihimot ang panihapon. Tama na eh. Makaon din na. Mananggi. Mangulit ta kay ang lamok. Oh my God.